Hari ini mau mancing wader bentir. Umpannya yang tadi pakai pelet sama esen. Menang. Dah. Tok, Mas. Ini kudu dideket. Memelagna kita lain ya tempat lah ya dari malah itu tengah langsung seorang langsung burung tak tuh gede nih mak oi kalah saya aku pelet lah dia besok ngumpul katanya ya ketang summer tuh langsung sama jingkrak nih ya dan super ya kita lebih terik nggak kamar itu sarbo masuk gitu efek bubur di pesan lain namanya terus naon dan itu bentar ke mana ayo di WC balap ya gede oi ada itu aja ini cuma di sini aja lah gede hidup enggak lu gede oi gede oi gede nanya duh ayahan padahal mah sarde wih terus naon
Gede, oi. Ada itu kasih. Itu cuma di sini aja lah gede, Ya, lu letik. Ih. shot deh. Hasil akhir